Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ji̱ cieŋ kɛ family. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ gɔ̱r da̱a̱n dee raan dee rɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri deri duɔ̱ɔ̱r deri gɔ̱r kɛ thok naath ɛn ɔ banɛ jɛ ŋa̱c kɛ nhiam go̱o̱ri jɛn ɔ banɛ kɔn kui̱n gua̱a̱th ɛmɛni kɛ thok naath kɛnɛ thok English. Ji̱ cieŋ cɔalkɛ kɛ family. Ɛnɔ, ji̱ cieŋ cɔalkɛ kɛ family. Nɛmɛ lot ni ma, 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 ma. Lot ni mother. Nɛmɛ ba, ba, father. Dämaar, brother. Nyimɔɔr, sister. Ti kɛn kɛ luɔ̱n mi ca wä dämaar tämɛ di lar kɛ thuk English ɛn ɣöö my brother. Ɛnɔ, mi ci lar nyimɔɔr ɛ your sister kɛ thok English. Ɛnɔ, nɛmɛ ci jɛn lesson dan ti kɔn thi̱n bi kɔn ti kɛ deri ɛ gɔ̱r di kɛ thok naath kiɛ deri lar di kɛ thok nuɔri. Mɛn go̱rɛ bi kɔn focus thi̱n tämɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di duɔ̱ɔ̱r deri ɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Ɛnɔ jɛn banɛ ruac thi̱n ɔ ni kä ji̱ cieŋ. Canɛ jɛ tok kɛ ma, ma, ɛ ma kɛ a, kɛ ma kɛ a. Ma, ma. Ma, ma. Di gɔ̱r nɔ, ma, ma. Gɔ̱a̱rä diɛn mi go̱o̱ri jɛ, ma, ma, deri gɔ̱a̱r bä ni ɣöö maar, ɛnɔ kɛ thok naath, maar. Mɛnɔdiɛn, muɔɔr, muɔɔr. Mɛnɔdiɛn, mandiɛn, mandiɛn. Mɛnɔdiɛn, manikiɛn, ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th mi tëë mi bi kulɛ understand thi̱n, ɛn ɣöö mi ca wä nɛn, mi ca wä, ma, deri nɛn, ma, ma. Ca kä da̱a̱k gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ tëë kä ruaadɛ nɛn, nɛmɛ ɛ ma, nɛmɛ ni ɛ ma. Ba cɔl di ma, ma. Nɛmɛ deri ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö go̱r kɔn kuën kɛ thok naath, ji̱n go̱r jɛ di duɔ̱ɔ̱r deri gɔ̱r deri ma, ma. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ deri gɔ̱r ɛn ɣöö, maar. Kɛ nhiam nɛmɛ ɛ ma, ma, cɔali ma. Mi wi̱i̱ ra̱k wi̱i̱ mathin ba cɔali maar. Nɛmɛ ɛ ma kɛ wu kɛ ɔ kɛ ra. Ala ɔ ni da̱ŋ rɛw kɛ ra. Nɛmɛ cɔali mɔɔ. Yɔ mi wi̱i̱ ra̱k mathin yɛ bɛ wi̱i̱ a mɔɔr. Ɛnɔnɔ. Bɛ i̱ kul nuɔ̱ŋ mɔɔr. Nɛmɛ mandiɛn. Mandiɛn. Kɛ thok naath, kuën kɔn kɛ thok naath. Mandiɛn. Nɛmɛni, manikiɛn. Manikiɛn. Deri go̱r ɣöö deri ɛ ŋa̱c. Okay. Dɔ̱ŋ deri gɔ̱r nɛnɛ, mi ciɛ jɛn deri nɛmɛ gɔ̱r, ma, ma, dä. Okay. Ma, ma, dä. Ba, ba, dä. Ɛnɔ, di gɔ̱r nɛnɛ kɛ ɣöö ti kɛn kɛ däk ɛn tämɛ. La mi nyuɔ̱n jɛn ɣöö ciɛ ku la̱t kärɔɔdu ni ɣöö ɛ ji̱n ma, ma, dä, ala ɣän. Ba, ba, dä, ala ɣän. Mi rara diɛn deri jiök ɛn ɣöö mɔɔr. Okay. Mɔɔr, ala rara diɛn jiök ni raan mɔɔr ɛ your mother. Okay. Maar, lot ni my mother. Ti kɛn kɛ däk ɛ ti̱ti̱, by the way. Mi ɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r deri däk in deri ɛ ŋa̱c. Mandiɛn ɛmɛ, dee kɔn cɔl ɛn ɣöö, mandiɛn lo̱o̱ ŋuankɛ. Okay, their mother. Okay, manikiɛn, their mothers. Manikiɛn ŋuankɛ. Mandiɛn ɛ kɛl, mandiɛn ɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Kä thok naath. Mi ci nɛmɛ ci ɣɔn, di ta̱a̱dan deri kuɛn duɔ̱ɔ̱r deri jek ɛnɔ. Canɛ min wëë gua̱a̱th ɛmɛni, mi lar jɛn ɣöö dämaar, dämaar, deri gɔ̱r nɔnɔ. Dämɔɔr, deri gɔ̱r nɔnɔ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä nyimaar, nyimaar. Okay, mɛrɔdiɛn, mɔɔr. Ɛnɔ, mi ci guici jɛ, deri satisfy bɛ lo̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn, gɔ̱a̱r kɛn ikɛ. Kuɔnɛ mɛ la, nyimaar di nɛn ɛ nyi kɛ maar. Nɛmɛ ɛ nyi mɔɔr. Nyi mɔɔr ɛ your sister, mi lar ikɛ thok English. Nyimaar ɛ my sister. Dämaar kɛ thok naath, dämaar ɛ my brother. Dämɔɔr, your brother. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ni mamadä, my mother, babadä, my father. Ti̱ti̱, dee guɔ ɛn ɣöö dee kɔn, kɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee thok dee ri ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣɔnɛ, canɛ wëë kä lesson rɔ̱diɛn mi dee kɔn go̱r ɣöö dee kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ bäni. Ɛn tämɛ ŋi̱i̱cdan bɛ guut kä ji̱ cieŋ ɛnɔnɔ. Mi ti thiec gɔ̱r ɛ piny gua̱th ɛmɔ.